Syalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami. I bas minggu enda sada kemalemen ate si la pernah silupaken i bas pemere Dibata i bas kegeluhenta. Uga beritandu nande bapa turang ras senina. I bas kita jumpa i bas channel YouTube kami enda. Mari radu ras kita mempersiapken dirita. Sebab i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, sada kabar baik si banci enda sialoken i bas Dibata nari, gelah sipekena lebih baik lagi i bas kita ncibalken kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Jadi lako banci dat kita gegeh, dat kita pemeteh, dat kita kepentaren, enda kerina sipindo bas Tuhan Dibata nari. Mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto. Kami la lupa ngataken bujur man Tuhan. Pinpinen ras keleng atendu Tuhan si negu-negu kami. Si erbanca dat kami gegeh dingen kepentaren si rehna bas Kam nari. Ras pe peluang untuk ndalankenca kegeluhen kami iberekenndu denga kal guna banci icidahken kami i bas kami makeken katandu i bas geluh si tep-tep wari. I bas Kristus endam pertoton kami. Amen. Perpulungen kekelengen kami kerina, Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, erpalasken 1 Samuel pasal 12 ayat 3 seh ku bas ayat 5. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Pidato perpisahen Samuel. Enda kap aku, adi lit kin kubahan si salah, adukenlah aku genduari i lebe-lebe Tuhan, ras raja si enggo ipilihNa. Lit kin enggo kubuat lembu ntah kelede kalak? Lit kin enggo kalak kutipu ntah kupaksa? Lit kin enggo kualoken sogok i bas ise nari gia? Adi lit kin enggo kualoken apai gia i bas si enda nari, kugalari mulihken kai si enggo kubuat. Nina bangsa njabapsa, "Lang. Labo pernah kami itipundu ntah pe ipaksandu. Labo pernah ibuatndu kai pe i bas ise nari." E maka nina Samuel ka ngaloi, "Tuhan ras raja si enggo ipilihNa jadi saksi, sendah maka sitik pe la lit idatndu kesalahen i bas aku. Ue, Tuhan jadi saksi," nina kalak njabapsa. Cibarendam kata Dibata si enggo iogeken kami, janah tema i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, e me kap, ipilih jadi saksi. Salam kekelengen, salam dame sejahtera man bandu kerina, kekelengen kami. Minggu enda jadi sada penjemba man banta. Mengingat, mereview, mengevaluasi kegeluhenta. Adi kita mengingat kembali perjalanen kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Tentuna adi siinget mulihi i bas kegeluhenta enda, arah ja nge dalanna mbarenda, maka sialoken kata Dibata, sitandai Dibata i bas kegeluhenta. Pertanyaan enda mungkin banci kita mengingat kembali. Aku mbarenda ninta secara pribadi arah kesaksinta. Kutandai Dibata e janah setia aku ngikutken Ia ketika aku mulai masuk ku bas sekolah minggu. Umpamana, ketika aku iajari orang tuangku, ketika aku jumpa ras sekalak jelma ras si debanna. E tergantung pengalaman pribadi si mungkin sampai detik ini jadi kesaksinta ketika kita pertama sekali mengenal Tuhan. E maka terdauhen asa si e, ise ka si mpeseh ku kita bahwa Yesus itu adalah Juru Selamat? Banci ka mulihi ka kita mengevaluasi pengalaman hidupta. Oh, aku mengerti Yesus itu Juru Selamat dari pendidiken si kudatken i bangku sekolah. Contohna, lit deba arah pengalaman teman ras si debanna. Enda jadi sada cataten i bas kegeluhenta kerina. Kita enggo tek man Dibata, kerina e tentu lit si naksikensa, ras si erbahanca kesaksinna e kita pe tek. Proses gelah kita jadi kalak si tek, erkiteken lit kalak si naksiken kerna Dibata e i bas kegeluhenta, baik arah ajaren-ajaren, arah bimbingen, bage ka pe arah pendampingen kegeluhen si ialoken kita, seh maka enda jadi sada hal si erbahanca kita percaya kepada Tuhan. Adi sibandingken Perbahanen Rasul-Rasul 1 ayat 8 pe, si erbahanca ajar-ajar e ngasup ersaksi seh ku tampuk doni, erkiteken lit Kesah Si Badia si erkuasa man bana. I ja siidah pe ajar-ajar Yesus nyaksiken ras ngaloken secara langsung pengajaren Tuhan Yesus, enda erbahanca ia ersaksi. Kesaksin ajar-ajar e dibarengi dengan penampat Kesah Si Badia, si mpengasup kerina ajar-ajar e ersaksi kerna Dibata e i bas kegeluhenna. Enda me sada bagin siidah sebagai pengantar man banta, gelah masuk kita ku bas perikopta enda, kita pe nggejapken dirita, arah dampar si apai nge kita banci sicidahken bahwa kegeluhenta enda orang yang dipilih menjadi saksi kebenaran kerna Kata Dibata e i bas kegeluhenta kerina. E maka ketika kita memasuki perikopta enda kekelengen kami, e me kapen pidato perpisahen si ilakoken Samuel. Engkai maka kalak Israel mindo sekalak raja enda banci kari ogendu ku bas 1 Samuel pasal 8. Kalak Israel mindo sekalak raja man bana. Kegeluhen bangsa Israel si sedekah enda ipimpin Samuel, tentuna ngenen kecibal Samuel si enggo metua, harapan ada perubahan i bas kegeluhen bangsa Israel, tentu lit nge enda lalap i bas sura-sura si nterem. Track record ntah pe sejarah bangsa Israel si kin enda jatuh bangun, i bas ia nimbak man Dibata, i bas ia nembah man gana-gana, bangsa enda selalu mengandalken kehadiren raja si menentuken uga bangsa enda erlagu mehuli. Tapi situhuna labo e kal erbahanca. Adi bangsa Israel tetap erkemalangen man Tuhan, pemimpinna pe erkemalangen man Tuhan, ras tetap enda i teruh kepemimpinen Tuhan si iaturkenna kerina ras idalankenna, bangsa enda akan mampu menjalankan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Tapi teridah bangsa Israel selalu mengandalkan gegeh manusia. Enda me erbahanca kegagalan demi kegagalan terjadi i bas sejarah bangsa Israel. Tapi i bas paksa enda rikutken pemindon bangsa Israel, mindo sekalak raja, tentu Samuel pe enda tetap ersekuten man Tuhan. Mindo petunjuk Tuhan apakah itu dikabulkan i bas ia, mbere pemimpin sekalak raja nandangi bangsana. Tapi pemindon bangsa Israel enda tentuna Tuhan sendiri mengizinkan untuk mereka terima sebagai seorang pemimpin atas kehadiran sekalak raja i tengah-tengahna. E maka kenca Saul itangkuhken jadi raja, enda me pidato Samuel man bangsa Israel. I ja pidato Samuel enda ibenaken alu sada pernyataan e me kap tentang dirina sendiri. Uga dirina sendiri si setia i bas ndalanken kebenaren Dibata selama ia jadi pemimpin man kalak Israel, enda awal pidato daripada Samuel. Engkai maka enda icidahken Samuel? Gelahna min pemimpin ntah pe raja si mbaru terpilih e, ras kalak Israel e kerinana, melihat bagaimana sosok yang dilakukan oleh Samuel sendiri. Ia kalak si setia, kalak si ndalanken kebenaren Kata Dibata i bas ia hadir i tengah-tengah kalak Israel. E maka si peduaken i bas pidatona enda, Samuel nuduhken, ntah pe mindo uga integritas sebagai sekalak pemimpin si enggo icidahkenna man bangsa enda sedekah enda. Selaku nabi ia tentu dia mau dikoreksi dalam segala perlakuan ras kai si ilakokenna. E maka Samuel i bas pidatona enda si peduaken ipesehna emkapen kerna integritasna sebagai sekalak pemimpin. Alu ngataken, "Lit kin kubuat lembu ntah pe keldai kalak selama aku i tengah-tengahndu? Lit kin kalak kutipu ntah pe kupaksa? Lit kin sogok, lit kin kualoken sogok i bas ise nari lah gia?" Ini menunjukkan integritas sekalak pemimpin si banci icidahkenna man kalak si nterem. Adi lit kin enda idahndu kulakoken, tentu aku bertanggung jawab mulihkenca. Integritas sekalak pemimpin si setia man Tuhan tidak lari dari tanggung jawab. Integritas sekalak pemimpin si ndalanken kebenaran Dibata bagi Samuel tetap bertanggung jawab terhadap apapun yang dia lakukan. Tapi i bas iperhadapken rikutken kalak si nterem bage pe raja si terpilih, banci siidah kai jawapen kalak si nterem. I bas ayat 4, enda nuduhkenca Samuel memiliki integritas yang baik. Jawapen kalak si nterem e menyataken bahwa Samuel tetap sebagai seorang pemimpin si mehuli janah setia kal man Tuhan. Selaku nabi ia i bas bangsa Israel, dia menjalankan dengan kesetiaan, rikutken uga Dibata ngaturken pendahin, ras uga Samuel ncibalken dirina sebagai nabi i tengah-tengah bangsana. Seh maka pernyataan enda i bas ayat 5, "Dibata janah raja enda menjadi saksiku bahwa tidak ada kulakukan satu hal yang tidak baik di mata Tuhan." Arah kata Dibata enda kekelengen kami kerina. Sekalak si enggo ipilih jadi saksi, enda tuhu-tuhu tetap bertanggung jawab dan menjaga nama baik Dibata i bas pendahinna. Sekalak si enggo ipilih jadi saksi tidak pernah lari dari tanggung jawab. Sekalak si enggo ipilih jadi saksi Kristus mampu mengoreksi dirinya dan tidak menganggap dirinya benar tanpa ada yang dia lakukan itu kebenaran. Sekalak si enggo ipilih jadi saksi harus selalu menyatakan sebuah kebenaran i bas kerina pendahinna bagi si ilakoken Samuel. La terjeng ia sendiri ngataken kebenaran ras kebujuren ras kesetiaan i bas dirina, tapi diperhadapkan dengan kerina kalak Israel si ngidah kai si ilakokenna. Janah kai si ilakoken sekalak si enggo ipilih jadi saksi enda? Tentuna berharap ke depan bagi pidatona man kalak Israel. Kam pe bage kerina uga kam enda jadi kalak si bujur setia. Ula pernah lupakenndu ndalanken kai si isura-suraken Dibata i bas kegeluhenndu. Si erbahanca kam bujur dingen benar i lebe-lebe Dibata, labo kam berpatoken ku bas kai si idahndu secara fisikndu. Labo gegeh jelma jadi gegehndu, tapi gegeh Dibata jadi andalan gegeh guna banci kam erdalan i bas kebenaran Dibata. Enda sada pengajuk i bas pidato Samuel man kalak Israel, pidato terakhir dengan harapen gelah bangsa enda pe ula kelupaken Tuhan Dibata. Lit gia pemimpinndu i tengah-tengahndu sekalak raja bagi si ipindondu, ibereken Tuhan e man bandu, bukan berarti kegeluhenndu lanai kam ipimpin Dibata kegeluhenndu. Tapi arah raja enda, Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhen bangsa enda. E maka nina Samuel, "Subuk raja, bage ka pe kam kerina selaku si ipimpin raja enda, tetap kam enda ngergaken uga Dibata hadir i tengah-tengahndu. Begiken katana, dalanken pedah Dibata i bas kegeluhenndu." Endam harapen Samuel. Kekelengen kami kerina erpalasken kata enda. Sehubungen ras bahan PJJ-nta enda pe, enda menyangkut ku bas tim verifikasi. Verifikasi i bas pendahinna emkapen uga makana banci i bas perdalinen keuangen gerejanta semakin baik, terpercaya ras tepat guna sasaren pemakenna. Verifikasi enda sangat mbelin kal gunana ilitken i bas kerina dahin pelayanen, subuk moderamen, kelasis seh ku runggun. Kerina enda tujunna gelah banci kiniulin pelayanan gereja e semakin baik ras pe tersehi kebenaren e arah perdalinen keuangen gerejanta. Jadi alu bage tentuna i bas kita ersaksi, kerina kesaksin kegeluhenta la terjeng i bas kita ndalanken kebujuren ras keadilen i bas perlagu langkahta, tapi ketika kita memiliki satu pendahin bagi Samuel ndai, arah pendahinna ia naksiken kebenaren ras kebujuren i bas geluhna. Arah pendahin i tengah-tengah pelayanen gereja enda, salah sada sarana ntah pe peluang kita ncidahken kebujuren ras kesetianta i bas ndalinken dahin e. Janah kerina palasna enda kepentarenta labo kepentaren doni dasarna, tapi palasna kepentaren Dibata ras mpehaga Dibata i bas kita ndahiken dahin e. I bas ndalanken dahin-dahin enda, iperluken kal orang-orang pilihan, gelah banci kalak pilihen enda alu pusuh ras kepentaren si rehna i bas Dibata nari dalinkenna dahinna e, baik i bas perbendaharaan bage pe dahin-dahin si nggelem perduiten GBKP enda ras pe tim verifikasi si banci enda arah dahinna teridah uga kebenaren e terwujud i bas ndahiken dahin e, termasuk i bas pengelolaan pemaken keuangen i bas GBKP enda. Alu bage kekelengen kami kerina, kita ipilih jadi saksi, i jenda me kita menyaksiken bahwa kita terteke, bahwa kita memiliki hikmat si ibereken Dibata, lako banci sipakeken guna mpermuliaken Dibata i tengah-tengah pelayanen gerejanta. Alu bage, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda lit dua si menjadi diskusinta. Si pemena, kai nge erbahanca maka Samuel nggit ievaluasi jelma si nterem i bas ia enggo ndahiken dahinna? Si erbahanca Samuel nggit ievaluasi jelma si nterem e emkapen karna Samuel sadar, sebagai manusia, tentu labo kita sempurna sada pe. Sehebat-hebat manusia pasti memiliki kelemahan dan kekurangan kita. Jadi Samuel tentuna, mana tau di samping kerina pendahinku, lit kulakoken si la payo. Evaluasi ini penting, gelahna raja si menjadi pemimpin man bangsa Israel e pe harus hati-hati dalam menjalankan sikapna, pendahinna selaku raja nandangi kalak si nterem. Samuel labo enda mpeganjangken dirina, tapi justru Samuel mengerti ntah lit maun kesalahen si kulakoken. Adi lit kin idahndu, kataken, gelahna aku pe bertanggung jawab i bas salah si kulakoken e. Ini adalah sosok si perlu kal si ikuti i bas geluhta, menjadi cerminen i bas kegeluhenta. Ula kita mbiar ievaluasi geluhta untuk demi kebaikan, gelahna banci kiniulin e jadi sada hal turun-temurun si perlu sigellem i bas geluhta. Ula siakap sebagai manusia kita sempurna, tidak. Maun la sisengaja lit kelepakenta, la sisengaja lit kekurangenta. Enda kita kerina bersedia untuk dikoreksi. Gelah i bas kita dikoreksi dengan legowo kita membenahi dirita. Kai si ilakoken kita e jadi guru ka man kalak si deban. Gelah ula kita enda adi koreksi kalak nembeh ateta, merawa kita, la kal kepeken bage iajuk adi kita mau menjadi saksi Kristus, saksi Dibata i bas kegeluhenta kerina. Nomor dua, uga nge si bahan i bas ngaturken keuangen, subuk i bas gereja bage pe i bas persadan-persadan, arisen-arisen ras si debanna maka mejile pembukunta. Diskusikenlah. Tentuna adi i bas gereja enggo lit aturen, perdalanen, keuangen si enggo lit ituangken i bas tata gerejanta. Adina enda silakoken alu payo, secara transparansi keuangen gereja enda erbahanca jelas, terang, terarah pemaken keuangen gerejanta. E maka adina i bas persadan-persadan ras arisen ras si debanna gelah mejile pembukun e, tentuna enda wajib ditangani orang-orang yang tepat. Artina maksud kami, kalak si mengerti, si ngangkai kerna perbendaharaan, ras pe perduiten, ras pe memiliki pusuh si dem alu kiniteken man Dibata, ras pe memiliki kepentaren si rehna i bas Dibata nari sebagai modal untuk banci nggelem perduiten e gelah pembukun pe semakin teratur. Alu bage kekelengen kami, kata enda ningetken kita, sebab kita labo bas berkutat kerna keuangen i bas gereja ngenca, i bas persadan, arisen-arisen ras si debanna, i ja kita hadir akan terjadi ketertiben pembukuan keuangen. Erkiteken kita kerina enggo ipersingeti i bas perpulungen jabu-jabuta, ini hal penting untuk kita lakukan, gelah banci teridah arah pemetehta, arah pemahamenta, arah pusuhta si dem ikuasai alu Kesah Si Badia, tetap kita merasa terpanggil untuk menjadi saksi di mana pun kita berada. Ermulia Tuhan, kesetianta, kebenaran e tetap ngarak-ngarak kita kerina. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina perpulungen kekelengen kami. Salam sehat mejuah-juah man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas kataNdu si enggo ialoken kami ras ipeseh kami. Petangkas tole man kami, Tuhan, gelah enda erguna i bas kami ndahiken kerina pendahin ras kegeluhen kami adep-adepenNdu. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.